Hi family members, phungkaham jotnano dinini video hingkai ani nogang butang mwkhwi abo phaisukha dinorong ani video no tei support khlai di. Mano khe achugui muthung toni bui ko basa sipaikha kai leta patang jak pura mama dikan ganti ase papeli bini boy baksa siko bina bono rombai simaya nale sa pura jol jago ba mama hinga de mama Oke mamui sing tongo ani mai mongkha tei ani godok mung sangya koi ko ya godok horni moi mothung giri wano thara bai kobai no horni wahan rajak suko mosoguri kubang khairi wo moso kolom sanai rok pura mos deng hakasi sana mosong jagoi ang koba phon ta जों borok kom chanai si khorang si chao ba sino yani godo khmuya ko tangma muthung tongo hingke paisinani samo mama khai purai ko otigi thung tongo buni yango nabar koto phaikha chini angkai nabar koto phaimani pura buphang rok subai kalang thangbaikha hingkai ya horo kirimani pura bodike tongnai bodike aske kirikha okay tabuk ang phung aikhe no chirai rok hai thentrui ketai thaichu khosakha keno rok nai tongnai ang thaichu khosamani thentrui khosamani ang no phunuk tongnai thentrui ang khosamani thentrui kwtui jati mo pura thentrui kwtui ongo chikon kai ang je phati je no simi khosai tu kai habna kiroi mama si supri ribai khe sekaroboi ani mama tahu bono yasing khoreng tongphaio bo mama tang tongoi ko bo mama si tangsa ang thentrui khosakha kwtui jat okai thentrui omo kai thaichuk kai tui logoi sitoni suang thaichuk bo pura kaham kaisa phatijak sokpaikha ke ang thaichuk pura kaham khojaina hagoi thaichuk kaham no siro ang waisa pan chajaia ko kwtui jata kwkhai jata kwthungba kumun tokrui mo kacha mo kwthung no mwkhwi khai janai tini mo samno soloi thentrui mwkhwi thokjak kheto thentrui rok mwkhwi rok thokjai do hingke ani mama hingka khai thentrui mwkhwi hinui thentrui rok je mwkhwi jinis haisai mano wano sukang khai bidi jak gota bo chai tongo bo thentrui jasa pura thentrui chai tongo iko yagotui wana suku kai norong ani vlogs no ang riyak dukha bo wansukuna bo tangri vlogs dia hingga nukungo bisa misa problem donggo ambagi ang ni jora maya taikhe tai norong nukna ang logi sabu tong ani mama tongo hingkai bagai ang edit rok khaijak hingka khai
Narong juji naik thokjaknai narong ani support khlai de angko comments khlai de hingke nong comments khlai narong ang reply na nango amsakno tini narong nai tongdi tini ni je mama bai katui tong hingke next vlog o nukphinai tini ni mosuk nang sinai tangi hingke asuk edit rok asuk khaina jora karini bagai tini amsuk no mamui songma rok nong no phonok sinai ta noganti wa se bai phaikha chini wa mo chino muya charimani wa pura bai phaikha waisino burumsa hingke bokhai tini sari rok tan sinai bono ang o wa bai mani no pura nogo srawi phaikha gagai moi bo muya kho mo hingke to keram khai bisinai ang som se pabano hingke mian tuhni kisa tongo off khai bisinai ang yani ko da bunting khanai gana ko wow pura hokul sejana kipjai kharlang kai ko meng hini ko chai tong khela sokai কিন্তু sejana ba kipjai kharlang kai kai mamai mui mun bayai khangrok kisa sui mama no bo khangrok suri boi jang dirok an thanti rok tongo kisa thanti rok nai ta mani talking cactus takhang mangkha pura jol jak tongo hinhar tongo ano iko tentre nana thango ani mama talking cactus ani mama ni pura ano khai pura khasi asge khasi go ani mama samno solga khasi ngsuka hingke abono tini mosok nangnai tewaisa next vlog ani phaisuknai tongdi blouse odeksiko moi muthung nang songmang no pok thangka hingke abo hingke ang tokti baja khaidi hinsai kana jago hingke ang tokti baja kisa khaigena ko ani tokti baja khaijangnai samang te mungsa tongko hingke narong tokti baja khaimani nai tongdi kono haka hao berai toni baikha ang somo tokti no ang baja khlainai ta mama khanai ko ani mama pura gola rok khiklai toni baikha khitar toni baikha pura samong bezal khayo pura bezal khayo asuk ke sai lap kari dongkari tokti no ang baja khainai mamlet khai nong nai tongdi phaisa iko nangsraiti boi iko khlai tong sani iko khitari rohko nangsraiti iko chana po ses joton thokjaknai tei tamla khaisinai hino wana suko jefang tongra to tabo hingke abono mix up khaibai man pore hingke ang songsinai tokti baja ang tabo khaibai ka mai tongri narong tokti baja tokti baja ang khlaibai ka mo philo mana sido kisa khamka
yummy. Kalai kang tok tibaza. Go. Antok tibaza monka. Tak. Mama naik kisah cari nanya. Tak jang nabo. Cuma.